Iya. Jadi atik boha tutu, gabe songon na boha dohononku ate ulaonta. Iya, songon na gate do nian, alai gabe songon na bermakna. Jadi parjolo mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di parsaoranta di ari na uli, di ari na denggan on. Suang songon i ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di laenami nang di angka amanta dison, saluhutna ma hamu hulahulanami nang di hita angka saluhutna na marpariban. Tongtong hita tutu di bagasan las ni roha pajumpang. I ma boi hita pajumpang di bagasan las ni roha di ari sadari on. Tarkhusus ma di lae niba dohot di inang si Mia. Songon na hudok nangkin i, songon na gate do nian di angka panjoumu di hami, di angka gellengmuna. Alai gabe songon na sangat berarti do di hami. Boi dohononku, tung so huantusi hami do mangkatahon. Baik sian sipatupaonnami maradophon hamu na saleleng on di angka gellengmuna. Ba ndang adong dope na boi tarpatupa hami, alai tung pe songon on carana dibaen hamuna gabe merangkul dalanta pajumpang dison di angka na marhulahula boru. Ba gabe sangat las situtu do roha, lae. Jadi di balik ni i, di pambahenanmuna on, lae, songon na nidok ni pariban niba nangkaning nian, molo tu jabunami ndang toho hamu ro molo di ruhut i. Kembali hita nangkaning tu hata ni ruhut, ingkon hami do na ro. Alai di angka na laho patupahon dohot dia sibahenon, ba ingkon hami do nian borumuna tuson. Alai boha bahenon laengku, i dope haroa di angka pangantusion di hami gellengmuna. Martangiang hamu tu joloan ni ari on, asa huantusion hami di na laho pasangaphon hamuna, tubu di hami di angka sidabudabuan, ni on di angka hami anakkonmuna, tiur ni pansarian, asa huboto hami sogot haduan. Molo sian torop ni hami nian dison angka ianakkonmuna, di hata sonari, na otik pe nuaeng manang na godang, molo dos rohanami patupahon sipatupahon, umbalgasan on sogot boi do patupaonta, alai ditutupi hamu do di hahurangannami. Saulak nai, mauliate godang ma dohononku tu hamu di laenami. Asi ma roha ni Tuhan, di singkat ni tangiang na hudokhon hami tu hamuna, sai dilehon Tuhan ma di hamu ganjang ni umur, tarlumobi di angka sijamaon ni tangan. Hubereng do setiap ro hami angka ianakkonmuna tung tiur bohimuna di panjangkonmuna. Ndang adong songon hata ungut-ungut, dietong hamu do angka na sian siubemuna i hami. Jadi sangat taruli do hami disi. Jadi saulak nai na hudokhon mauliate godang, ganjang ma umurmuna, asa tongtong hamu boi hami taruli di angka paniroionmuna tu ari angka na mangihut. Tongtong boan hamu di tangiangmuna, angka imburimbur magodang, angka naung pinalomion ni Tuhan di hami angka beremuna, angka pahompumuna, asa boi tutu gabe angka anak na hasea i tu joloan ni ari on. Masitangiang-tangiangan ma hita. Dipadao Tuhan ma sian hita saluhutna abat-abat. Dipasupasu Tuhan ma angka na nijama ni tanganta, tarlumobi ma di taon na imbaru on. Taon na pinasupasuon ni Tuhanta tu hita i ma 2024 on. Gabe taon parasian on. Sai dilehon Tuhan ma angka na nijama ni tanganta mangkirap sian na dao, manggora sian na jonok di angka parsaulian ni hita saluhutna, tarlumobi ma di angka sijamaon ni tanganta. Gabe angka na niulanta sinur angka papahanan. Suang songon i di halak amang dison, halak inang. Songon i do, mungkin olo do asing di angka, boha ma dohononku nangkaning, songon i do lae on. Tanpa adong do, adong angka gabe di panjouonnami, gabe do angka panjouon ni lae on tu hami. Ro jo hamu songon on. Ro hamu tuson. Bobok adong ison sikarejoanmu inna. Jadi gabe songon hami gabe songon na adong do. Bah. Baru na tutu. Lapatanna ndang pola sipingkiranta on amang. Angka dalan angka pajumpang di bagas las ni roha nang songon i tu. Iya. Tu amanta Sibangun ate. Ndang na gabe adong sipingkiran dia. Asa tunggo. Asa songon na adong halak on marbontis-bontis. Iya. Manang na gabe pabarir-barirhon. Ndang adong sian rohanami songon i. On ma ias ni rohanami do on na pajumpang tanpa do adong dipingkirhon hami angka na songon i. On ma dalan tahe angka pajumpang on di hita on marlas ni roha. Artina, nga jolo hamu mananda lae si Mia. Holan holong songon i do na binahenna mardapothon hita so saluhutna songon i. Jadi songon na angka naung somal rupani di angka sian hita saluhutna, tarlumobi na marhulahula boru, di angka na marpariban, dati adong di angka di na sataon bolon on. Ndang tarbahen hita baik di pardalan nang di pangkuling nang di angka pambahenan. Ndang tarbahen so olo adong silap angka na hurang lobi, asa tongtong hita marsisalpuan sian rohanta be angka na uli ma taeahi tu joloan ni ari on, asa angka dapot angka na uli di hita saluhutna. Ba songon i ma hata sian iba, hata ni natuatua ma dohonon nami, asa napuran tanotano rangging marsiranggoman. Tung pe badanta saluhutna padaodao, ba tondinta ma marsingomgoman. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Songon i ma, songon hata sian iba, boha tamba ni angka angkang niba dope pariban niba, boha. Iya. Angkang Sibeng songon na naeng ro di luna naeng mandok hata be. Iya. Ate ka. Iya. Ate kang, abang. Ima tutu jumolo ma, mauliate tu Amanta Debata, siala dilehon dope di hita hahipason.